A ni wula bilichinnima wula m-bɔŋɔ Dagbaŋ mi ni yɛtɔɣ gbaliŋ nyɛ a yiŋ be wula ŋun bela puuni a min o ŋubiri a sanʒi Yaandi yi ban kuli doli ma Facebook maa kpaŋ ya yi maŋa yi shia yirimi ka di paai ŋun kam zaasa nyɛ ŋun bɔri ni o bɔhim Ti kuli bela kpɛŋ ŋɔ m-buɣisiri ti yaa tatariga ka n yaa kana nti buɣisi n mi yɛn yɛlila niriba ayi yɛtɔɣa di zuɣu kpaŋ maa ka a shee vidiyo maa viɛnyɛliŋga N yɛn yɛlila la paɣa so Dagbamba m-bɔŋɔ paɣa Nantoo o yi ti nyɛ doo bɛ yɛtɔɣa ka n yɛn yɛla di zuɣu ti ma tibili ka deei yɛtɔɣ shɛli ni yɛn zaŋ yɛla sɔŋ ŋɔ. Paɣa ŋun ka Dagbaŋ booni paɣa Nantoo ya hali o mali doo gba amaa n ni yɛn nyɛla dabisili n kana ti yɛla bɛ ni boli binshɛɣu Nantoo maa o yɛtɔɣa. Nantoo yaa yaɣiya ni o be yili ŋɔ ka yili ŋɔ ka di ku maha. Biɛɣu kam dii pa zaɣila puuni m-bɛra, zaɣila ni o zuɣu n-yaara, zaɣila ni o nini duɣi, zaɣila mini zaɣila n-zabira, zaɣila shintɔni ŋ-ŋɔ, zaɣila ŋ-ŋɔ. Nantoo ŋun ku tooi be yili ni ka yili maa ka di maha. To di zuɣu ko ŋun ka n yɛn yɛla, n yɛn yɛlila paɣa nantoo yɛltɔɣa. N daa yɛla dɔɣiri paɣa o gbubbu di tomi ka kana ti pahi yɛltɔɣa yinga di puuni di zuɣu ti mali tibili miri ka a chaŋ shɛli ka n pii yɛltɔɣa sɔŋ a. Yaandi shee n-ya ka di paai sokam a gba ni tooi zaŋ a kɔmɛnti zaŋ niŋ na a gba ni mali pahigu shɛli a ni tooi zaŋ niŋ na a gba ni mali yɛltɔɣa shɛli kam a ni tooi zaŋ niŋ na ni zaŋ ti karachi nima ban yuli li ka ti nya nya a gba bɔhigu maa nyɛla din yɛn nyɛ labisibu. Dagbamba yi ku goli paɣa ni paɣa naan tooi lala paɣa maa o bi chihi doo kam ayi hali vi m biɛni o yi nyɛ o ba zimsim ni o ni zaŋ o ba maŋmaŋ dɔni n ŋɔ kpɛ ŋɔ yaa niŋ a zimsim pam chaŋ niili viɛnyɛla ka a diri daafaani Paɣa yi ti bɛ biɛhigu ni ka bi chihi doo kam hali ka ti mi zaɣila ti zo n-nyɛ zaɣila m mini o na mi beni ka o biɛli gba ti lahi niŋ o kɔre ka o lahi saɣi ti o, tɔ paɣa nantoo m-bala. O tatibo ni yi paai kamani niriba pia ya ŋɔ bɛn zali ya ŋɔ dabari. Di zuɣu Dagbaŋ kurili lala paɣaba ŋɔ maa di daa ti niŋ daliri ka o yaa puhi luɣ shɛli na n-ti o yaa puhi maa, a ni nya ka bɛ mali datari bahi o zuɣu ka o yi biɛhigu ni. Zaɣ biɛɣu zaɣ karili nyɛla ti Dagbanli ŋɔ puuni ni a zaŋ a biɛli paɣa zaŋ dɔni bee a tizɔpaɣa ka a zaŋ o dɔni. N yɛrimi, nir yi yɛli jɛrilim, a bi labisir o jɛrilim. Nyin dihi tali ni o yɛli shɛm maa, yiriŋ ka o yɛli maa, to nyin bi labisir o yiriŋ. Nyin labisir o la haŋkali ka o baŋ jɛrilim mini haŋkali din be di sunsuuni. A biɛli paɣa nyɛ paɣ yoli ka daa gba leela ninvuɣ yoli pahi o zuɣu. N yab daa kpahila ti zuɣu ni ti zom zɔri dabɔɣu, zɔri dabɔɣu, zɔri dabɔɣu. Di niŋ ka m mi na nyɛ ba yino ma yino ka a yi bi chihi m paɣa, lala yi ti nyɛ a tizo bee a biɛli niŋmi siɣa a yi ni na kpaɣi ni o n-ku a. Daadam ku tooi mali paɣa ka so ti zaŋ paɣa maa dɔni ka a mi ka a lala niri maa ka yɛda lan be a mini o sunsuuni. M mabiligu naaya.